Halleluiah. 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 Online pan ahi zongin ah hih lam khempeuh Jesu Khazih min tawh len ngiat ing ei. Topa'n biakinn ah i paipih, i kikhoppih, i lungkhamna khempeuh, i natna khempeuh Jesu min tawh tuisuaksak ta hen. Lungnuam sinnuamin Topa'n ciahsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I neih loh na hoihte Topa'n hong behlap ding hi. Topa'n na hoih nei hi. Topa lian hi. Na khiangate kiangah Topa'n na hoih tampi nei hi ci-in ah thum bang na len dih vo. Topa'n na hoih tampi nei hi. Topa'n na hoih tampi nei hi. Amen, amen. Ding lailai ni. I Topa hoih Pasian i neih manin ah nakpi tak i lungdam hi. Lai Siangtho kong sim ding a, tua khit teh vekin, tua khit teh kiamna nei ni in ah, tua ciangin ah tukhawm ni in ah, nekkhawm zong om ahih manin ah hong pilvang mahmah sam ning ei. Halleluiah. Hai khawng ki-ut nawn lo hi. Hai a ut bel kuamah om lo maw? I Lai Siangtho tangtel in ah a vekin sim leng tawmsawt deih manin ah, Paikhiatna lian 17. Paikhiatna lian 17, a neu 10 le a neu 15 lai sim dih ni. Simsuak leng tawmkhat sawt deih manin ah, Paikhiatna lian 17, a neu 10-na le a neu 15-na. Tua dan khat hi kei le kitel lo maw? 10 le 5, 10 le 15, a neu 10-na i simkhawm dia. I ut hia? Lawp hia? Lawp hia le? Nang bekin sim ci lel maw le no? Nang bek sim lel ve. I vekin simkhawm ni aw le, a kituakin ah khat, nih, thum. Tua ahih ciangin Mosi in ama tungah a gen bangin Joshua gamta a, Amalek mite tawh kido uh hi. Mosi, Aaron le Hur-te mualdawnah paito uh hi. 15-na ah kan Moses in biakna tau khat lamin a min dingin Topa keima zawhna lim ahi hi, ci-in phuak hi, phuak a maw? Phuak hi a. Ina, Jehovah Nissi ci maw? Hebrew lai ina Jehovah Nissi. Abraham in Jehovah Jireh ci maw? Bang cihna hiam cih leh, a ta tangin tuuno Pasian a piak ciang Topan kei hong sik hi, cihna Abraham in Jehovah Jireh ci a. Hih lai-ah Moses in gualzawhna Topan Moses tawh a piak ciangin Moses in Jehovah Nissi cihna ei lai inah Topa keima zawhna lim ahi hi. Topan keima zawhna hi cih. Topa in i gualzawhna pen Topa hang bek hi. Topa in gualzawh, Topa pen i gualzawhna ahi hi cih tua a thulu danin tan ni inah, a thulu dana i tat gamgam hang sermon khat vei teng pai thei loin tat kitat khial thei e maw? Ina tua, ina i vekin, thungetna tawh hong huh unla kiamna khat nei khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian aw, tuni inah, aw, February kha ni 2 ni, 2020, Topa nangman na tate tawh nangma hoihna kikumkhawm thei dingin thupha nong piakna hangin na tungah lungdamna lianpi kong ko uh hi. Ka mukte, ka kamte nang zang inla, khangnote kampau mah bangin mukgah a nei dingin thupha hong pia in. Kampau hoih gingkhiasak inla na tate na adingin thangahna le pawlpi adingin kilamthangna, na minthanna, na gamzaina hong pia in ci-in Jesu Khazih na min tawh kong ki-ap uh hi. Lungdam ei le, Topa zahtakna tawh na tu vua le. Zani khangnote hun ah kikhawm in ah, khangnote in thulu khat nei in ah, a thulu pen tukum muk gah ci in ah, ai muk khawng a gah a ngom lellal ding zong a lauhuai khat hi in ah, kammal hoih a ci dan ahi ve maw. Tua hi in ah nakpi takin tha ngahhuai sa ing. Nung nipi zong tha i ngah mahmah a, i local conference Topa'n hong ompih in ah, Pastor Don Raymond second in nasia takin action tawh hong pia in ah, nung nipi ah a kitawp kha teng peuhmah pen nupa sagih hi uh cin, kimawk tawp ci om thei loin khatvei teitei bawng nong gawh lo uh a, tua pen lem lo. Tua hi ciangin na bawng ding hong leisak, a leina tavuan la ding ka hih manin ah, sagih a leina ken tavuan la dia, sum bel no la dia. Nupa khatte 100 hi leh kicing lel ei. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak ziahziah dih ni. Amau zong khut beng tai, tua bel i pawi khat. Halleluiah. Conference a lehkikna, bang ci dia le, khangluite in a khek leh maw, a khek lehna bawl ding hiang na. A ni di bel bawtte a phang ei, agenda Pa Mang Sum Mang na ciamteh uh. A ni ding. 700 tawh nek cing hi ei tun. Nupa sagih 100 ta 700 in maw. Nek cing mahmah ding hi ei. A ne di in na kiging ta ung ei. Tua in ah ka cihnopna, nasia taka Topa na hong sem hi vaw. Topa hoihna pen a lamdang hi, mihing geelna sangin a hoihzaw Topa in kalsuanpih in, i pawlpi zong Topa in hong kalsuanpih in, Pastor Raymond in bang gen hiam cih leh, online pan a hin pen na tam mahmah ci e maw, man a UPCI i a Facebook sungah na mu e. Hih zat a om theih pen no koi laiteng pan hong en hiam ci a dong. Hong dong in ah, Sia Khup in leitung buppi pan hong en hi ci ziau e maw. Man bel mansak mahmah in ah, kitom dawn pian mahmah hi ve. Tua leh a koi teng a leitung bup a om hite pau a thei om hiam ci dong in ah. Tua ah i gen nopna ah, ei hoihna om lo, ei phatna om lo. Jesu Khazih hangin ah tuate tawh hong piang hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni. Ei le ei kicawng ia leng haksa hi. Ei le ei kidom sang leng kidom zo lo hi. A iang Topa in a hun a tun ciang na sem a, a mite zangin ah, a mite tawh hong kikhawlsakin, uliante tawh kikhawl a, ulian in a bawl hi ci hi. Uliante tawh kikholh lo a maw, ulian ang a kibawl leh Pasian bawl hi lo hi. Mite dom sang gawp hi in a khut a kham ciang khe dia hi ve. Aina, buktau a bang lenlan dia ve. Buktau ka lo ca um vat ai cianga. Buktau i theina le i pawl. Lo ah buk kibawl in ki khawng a hun na dia tau, a sang mahmah buk tantan mah bawl ai ve. A iang tua pen sia thei ai ve. Kikia thei lai. Numeite bang kah ngam lo lai. A kah lei pen pum khat, sing pum khat khawng cia a tang tak a kidawh to zeza hi na. Kah ngam le zong tuak ngam lo lai hi, pawlkhat. A kah lam hi in, a tung, a tuan ciangah a tuak na di lau leuleu ve. Sing kah zo a i tuak ngam lo a sin tam mahmah ding ve ang. Hanciam mahmah maw sing, kei zong ka neu lai a sing khawng a kahkah hi in, gan khawng a cingcing, bawng khawng a hawlhawl hi in ah, thang khawng a siahsiah kai ve. Vasa bang tam man mahmah kai aw. Hong neu bawl kei vo ci bang maw. Kuamah neu bawl lo na pin maw. Ko khuate khat in ah tuibuk muam siam mahmah hi ve. A tuibuk muam kawma zu a langkhat a dawn thei hi lai ve. Nak siam lua. A langkhat a tuibuk hoih tak koih kiukeu, a langkhat a zu hoih tak a dawn kiukeu ve. Hong simmawh kei vo. Tuibuk muam thei a zu dawn thei kei ka hi, ci lian sem a. Cih dan khat a kei zong vasa tampi zong man hi ngei. Tua pen sangah thang siah leng awk deuh ciah kikahkah kikahkah in thang kamkam kam man ciang a kum dih tai ve. I kumsuk dih ciangah baih nawn lo hi, a kahto sang maw kum. A tawpna ah a singpom gawpin kikesuksakin i awm khawng pan zuk zizia hi ve, phual i tun, a tawi tun ciang maw. Zawlta cingsatte mahmah kibang hi. Zawlta cingsatte tua gen le sawl lo dia. Zawlta cingsat om nih om e. Cing i cih pen a gol om e, tua cingpi i cihte. Sau mahmah in singdawnah a kah, a singdawnah pana, a sangpi pana a bul ang dawng to ang ahi ei cianga, hih pen bangci le hua lai pan hih thei ding ka hiam ci-in ngaihsunsun in a cingpi tung ahi ci kah toto, kah toto. A singdawn a sang pekpek a tun cianga a cing i, a khut i a kahtona nuai a cing sattan, a cing kilian. Amah kikhaikhai. A kumna dih om nawn lo maw, a kahtona om hi ven. A kumna dih om nawn lo, kikhaikhai. Bangci ding ka hia ci-a a nuai a zawlpa kiangah, mihai, na kumna ding ngaihsun lo a sattan hi ve cin ci. Kikhaikhai, kikhaikhai. A tawpna kumna dih om lo. Kikhaikhai le la khuazing dih kuamah an tua la puak lo dih cia maw. An la kipia to thei lo, san cih ta sang ve cing. Tua ciangah zawl hai, hai lua teh. Tua pana khai lang kikesak o ci. A khah le kesuk dam, leilakah bung sa, na sa lua, el khawng na sa. Na taktak ei maw ka taw zong tat lailai ci. A lawm pan zawl hai, mihai. Na tuak na, nang a nuai pan sat hi ve cin, na kumna ding ngaihsun lo ci. A lawmpa a dam takte, nang hi aw le. A zawl pilpa kahto leuleu, kahto leuleu. Kahto, kahto, kahto. A sangpi a tun cianga a le, a cing hoih taka len. Aman a khut a tung pan vit sasa le a ke leuleu ve maw. Ke dam leuleu ve. Zawl pilte kua zaw, a pil zaw tam tua zawl ta. A nih a ke dam hi na, tua ciah a man om lo ve. Tua ciah mihing i cih pen, ei i hatna tawh i hih laiteng pen, tua a sang kitung mah ahi ve. A sang kitung. Tuate gel a sang tung tuak. A hiangah amau kung nei lo maw. Bul nei lo. Kizoppih nei lo. A hiang la om lo. A kung la om lo. A zung la om nawn lo. A kung a hoih, amau muh la a hoih hanga amau kizoppih nei lo ahih maninah a nih uh a tua cingdawn pana kesukin a nih uh a tua lai-ah tu om suak, om suakin zawm suak ahi cia, zawlta mangte tangthu a kigente tuate pen a kimuhte amau na man nawn lo maw. Tua ahih maninah tuni-inah pawlpi i cih ahi zonginah, nasep khat i cih ahi zonginah, eite pen kung le hiang le bul le zung a haute i hi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih ciangah tunin i pawlpi pen Topa in lamsangin milian tawh hong kikhawlsak ta hi. Milian tawh hong kikhawlsak ahih maninah Topa in lamsangin, Topa in lem a sak leh Paraguay, Central America, Paraguay a missionary a sem America UPCI te khahkhiat pa zong ei kiangah gospel pai dingin hong sam ta hi. Khut beng na ziahziah ni. Halleluiah. District pa kiangah contact in district pa inah senior pastor tungah hong sam inah na phal ding uh hiam, hi lian ahi ve. Tua ahih manin a lem le June kha sawm le, June ei na, June 14 ni Paraguay missionary pan hun hong zang ding hi leuleu hi. Praise the Lord. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni. Tua ahih maninah ei guak a ding thei kuamah om lo. Khazih tawh kipawl ding hanga zung le kung nei dingin Topa in a tate hong deih tawntung hi. Tua banga thaugui lellel khawnga kah nuamte kihi dek suai lo hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Leitungah singkung a zung a sau penpen theithek pi 400 ci mawk ahi ve. A sauna lei sungah pi 400. Tua hi ciangah tua singkung pen khanto mahmah hi ci-in ah Africa gamah a om ahi ve. Nungin ka laisim khat tha ngah peuhmah ing, lamah a tisen mangngilh phial ing in ah. Bang om hiam cih leh Sen gamah gua khat manpha mahmah hi ci. Tuate khanto mahmah hi ci. A hang in ah a kisuan zawh kum 4 sung sel zo lo hi ci ve aw, a sel lam maw. A hang in ah bang hiam cih leh tua gua a kisuan ciangah a kisuan zawh kum 4 sung a zung bekbek pai, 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 pai. Kum 1 pai, kum 2 pai, kum 3 pai, kum 4 pai. Kho cih tak a kho. A si dek suai ding hi nawn lo. Ni sa leh zong maw patau lo. Tua tak ciangah a sel hong poto in tua gua nam peuhmah pen manpha mahmah ci ahi ve. Praise the Lord. Tunin ei zong pawlpi ah zung kha ding hi hang. Jesu Khazih sung ah zung kha ding hi hang. Tua hi leh nisa zong kikihta lo ding. Sa lo zong kikihta lo ding. Guahzu lo, guahzu zong kihta lo ding, guahzu lo zong kihta lo ding. Tua dinga Topan a tate hong deih hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Tua in Jesu hi. Tua in Jesu hi. Tua in Jesu hi. Na kici vo na lawmte kiangah, kiangah te kiangah. Tua in Jesu hi. Halleluiah. Ei Mangpau siamna khawng, ei pilna khawng i sak leh kingah dek lo. Biakpiakna kingah dek lo. Hih in Mangpau siam, hih a mel hoih, hih a mel tua ci muanhuai lel cih leh tuate bei hak lo. Bei ding hi lel. Pau khawng maw bei ding hi lel, siamna khawng, pilna khawng bei ding hi lel. Jesu bek bei thei lo. Jesu bek muang hi hang. Jesu bek muang hi hang. Jesu i muan laiteng a gualzote kici hi Lai Siangtho. Hih Lai Siangtho sim le hang, santui, elo, suangpi panin ah tui Mosi in a phulsak, a phulsak khit, a gil a vah khit, nop a sak khit, manna ne, halleluiah, amen, ci ta. Aina, Miriamte khawng pen nuamsa lua. He, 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 ci kei. Manna ne khit ciang. Papite in sap vamimsa dun kap ci maw. Manna ne khitte. Vamimsa limsa phenphan peuhmah na hi maw no pawl bel. Vamimsa duh a kap pen papi ci le Lai Siangtho sungah. Numeite pen manna tawh lungkim lel. Halleluiah. Zeze no. Lam kha liang hi nge. Manna tawh lungkim thei hi. Papite phaw vamimsa nek kei leh kap ci maw. Sadua papi kap pen Israelte hemham keu. A mukmul uh tawh. Tua teng piah, Topan ngekbawl piah. Tua khit ciang bang om lai? Tua khitte bang om lai hiam cih leh a dang uh tak. Sa khawng kham mahmah le maw i dang tak leuleu hi ei. A dang tak in, i tui dawn khin leng i musuak leuleu lai hi ei maw. Mihingte Pasian in hong hoih bawl dan a. I musuak zong maw a lungdam huai hi, na i mut a suak leh lusu lel maw. Kikhawm nuam lo a, inn khawng a i lusuk sang a, lusuk veve biakinn a lusu ngangngang ding. Amen. Aina. Pawlkhatte in a lusu khawng mawhsaksak e. Inn tun khawng ciang a kihaphap zong kul lo e tua ciang. Lusuk phamawh kei lawm na kici dih maw. Halleluiah. Biakinn khawng maw, hoih taka zang lel dih e. Ihmu suak pipi mah a i biakinn pai ding. Halleluiah. Cina pipi mah a biakinn pai ding. Cina a maw, lupna tuan lupsang cina a nung lam tutphahte lum lel lecin Topan damsak zaw lai ding hi. Pasian in pen hong it dan. Aman qualify loh nei lo hi, i pai nak le maw. I hih bang tawh pai leng qualify. Halleluiah. Aina. Pasian a pen ama khia i zot nak le maw, hih nimnem pai le zong aman hong it lel. Mat hong pia, mat za. Hih siset a pai mat za. Hih lian. Hih lili in pai mat za. Bang hang? Mat za tawh hong ciahsak nuam. Halleluiah. Tua pen Topa zia hi. Tua hi inah, hih san munah Israel-te inah manna ne, vamimsa ne, suangpi paninah tuiphul dawn lai. Ei hi le dawn ngam tam? Hih suangpi pan tuiphul bel bum minte a kici zopte maw. Amau dawn ziahziah ci ni. Dawn ngam, ei hi le dawn ngam ni mata ei bel, ei teng bel. Kha zia hi nak le a dawn ngam pawl hi lel hang inah. Tua hi cianga ei zong a dawn ngam ding. Ai ka gen nopna hih teng khempeuh Topan a piak khit ciangin bang om hiam cih leh Amalek mite na do kha sese. Maw, Pasian thupha i san ciangin Topa gualzawhna i muh khit ciangin zetna nasia lua hi. Zetna pai thei. Tua pen tuni inah mihing in kituak thei. A yang Topa Jesu in zetna tawh na kipelh nadingin thu ngen un ci ve. Zetna na tuak loh uh phamawh ci lo. Kipelh thei hi mawk ve. Tua ciah kipelhna ding thu ngen ding. Zetna tuak lo ngiat lel ding. Topa kamciam hi. Ahi zong a tuak kha kiom thei ahih maninah, pawlpi zong mimal in om thei ahih maninah, tua tak ciangin bang kimu hiam cih leh Amalek mite in na do sese in, a do ciang Mosi kithawi pah. Mosi kithawi pah inah, hih Lai Siangtho ka sim 18, ka sim le khat mu thua lai ngei. Mosi maw, Midian gam panin a sungpa kiang panin Topan a sap inah, hih ni ciang nangawn pen, hih lai Amalek mite tawh a kido ni ciang nangawn a ta le a zi nusia ci maw. A sungpa Jethro kiang pan a taikhiat, Egypt gam ah Topan a sawl a kipat, tua dong pen a zi le a ta nusia in, a zi le ta zong khual man lo lianga Pasian na sem na hi maw. Hih teng thu khempeuh a pian khit ciangin a sungpa Jethro in hih thupiangte za a, a zi le a tate puak hi ci e. Tua bel a tawm khat kong gen mawkmawk hi inah. Ka gen nop bel, Amalek mite tawh kido in, a kido ciangin ah bang hong om hiam cih leh, hih la thupi ka sak mahmah bang om hiam cih leh, Joshua galsim in paisakin Aaron tawh Hur, Mosi tawh Aaron tawh Hur tawh mual tungah thu ngen hi. Thu ngen in ah, tua thu a nget uh ciangin bang om hiam cih leh, Mosi in thu ngen in a khut a laptoh ciang, a khut a sansak leh Joshua ten gal zo hi ve. A khut a niamsak leh Joshua ten gal lel. Hih khut lapna ah Topan gualzawhna le guallelhna khut kia sungah omsak hi ve. Tua san munah sun khua lam ding ahih mana, hih lai-ah bang om hiam cih leh Aaron le Hur in gal et lo hi kici. Tunin Pasian mite, siate, upate, makaite gal et lo, gal et lel lo ding hi. Mihing maw a kicing om lo. A gal et a, a siatna a kuikui hi lo ding Topa nong deih ve. Praise the Lord. Halleluiah. Na maw a hoih a mu dingin a huh a panpih ding Topa nong deih ve. Mosi a khut kham lua, a khutte kham lua, zingsang a kipat dinsa a khut lam a thu ngen. A khut a khiat suk ciang la Joshua ten lel. Khah thai to zel hi mahmah nawn lo ei. Cih pen a khut kham ei cih. Khesuk dakdak zel ei. Khaito dakdak zel ei cih pen Aaron le Hur in a muhte maw, mawk et loin panpihin a tut nading suang laksakin a langah Hur in a veilamah dompihin a taklamah Aaron dompihin tua ciang gualzawhna ngah pan hi. Kipanpih ding hi hang, halleluiah. Ki-en mawk lo ding hi hang. Khelhna zongzong lo ding hi hang. Praise the Lord. A hoih lam mah na gen ding hi hang. No teng America tung lo dingin kei bek a om lai hi leng bel, America pen van mahmah a om in mu lai ding. 2005 kum ka ciah inah khuapihte in hong zui zaizai inah nuamte ei, Topa thupha. Halleluiah. Nak nop hi ven, cil bang kivalh man lo lia kam kigen hi ven. Ken Pasian America ka tun pen ka ut, ka thunget Pasian thupha hi ci tel lua ka hih cianga gensa ngei lo. Halleluiah. Gensa ngei vet lo. Nunga sun no khat hong phin, hong nuhnau gawp khat ka heh suak peuhmah ei tun. A hoih zaw tawh hong puah kei le bel mai lo. Pasuan, USA pan hong ciah inah a khedap hoih tak ei cih leh Walmart a tawm man tei lel tak ci. Ka heh suak lua. A iang amah tam man teng leisak nuam ei cia maw, tuang gen hi maw. Praise the Lord. Topan na sem ding hi. Ken maw ka ciah a khedap hi tang a kang beu bang bulh kai ve. Ong kha ya, Kim, hi Kim zong a pa hi ei. 2005 kum a nah lan ong kha. Tun Topa in a ngomsak lai, pawlpi khat hisak lai. Halleluiah. Amah nungak no hi lai maw tua lai. Ya patuang zong a om hi ei. Kei tua bulh a ka paipai leh ciau pan kah toto nawn lo e maw. Nah lan ka tun ciang gim lua hi mahmah lo. Bang hang, kei khe tawh pai ngei lo. Mawtaw bekbek tawh pai. Nuam luai ven America Topan pha piak maw, pai ngei lo takpi. Nah lan ka tun ciang gim lua kisa, a khedap lelbel sam lo maw, ka sung hong pai gawp hi. Patuang in hong mek, cih tang mek hi na. Tua bel, ka gen nopna a maw. Ahi biaubuau khat bulh in ah. Hih lai-ah hong tung kei leu cin zong tua khedap tun hoihsa lai ding ahi ve ua. Ka kawnggak nangawn ken phat ziahziah e. Tua savun a gial te hi vaw. Ahi zong 30 man maw, tuate pawcil hi na. 30 man. Tuan zong ken 30 mah ci sam e maw. Ahi a dollar ci lo na Kawlgam suak ka tuat ciang a, amau hui ci kei. Hui ci kei. Bang hang. Hih lai tung kei leng maw ken tuate lei zo lo takpi di e. Ahi na, khedap a kang beba ci sat ci thadah. A pum pelpal nangawn tawh zong khual kizin zo lopi. Mualkawi gam khawngah ka khe paipaina khawng en leng na se khol kei. I khe a hoih lua hi mana a na lo bek hi ven. Kei ka khe min hoih sa mahmah hi. Tua zah a Topan tawisang hi ve aw. Topa hoih mah si cia. Halleluiah. Amen. Khut beng ziazia ni. Tua ahih ciangin ken ka tun ciangin Topa thupha hong piak gam hi cih tel lua ka hih ciangin gensiat mahmah khat zong nei lo. Vuk kia hi ci la gen lo, Nipi ni zong na ka sem ci peuhmah lo. A mang mikmek banga om se kai ve. A yang a taktak hin ci leng Nipi ni ngau kuankuan mai maw. Susi sai nih kei guang vik ziahziah lel kai ve. Hat sa lo maw no? Hat kisa ka ngaihsut kik te maw? Sai nih kei guak hi mawk ci leng. Tun sai khat semte zong men diaiduai. Haksa sa mahmah. Tete khat om lai ei. Pa Thang Zen Lian Thang in nungak nu nau zong tun zah suah dik ahi ve. Bang gen ka hiam cih leh, ya Tung Thang pa hi ei. Na kidawm dih aw ci. Ken bang gen lai hiam cih leh, an khawng ka nek uh ciang maw, ko pakan khat vei zat a pai ziauziau lel. Sawp nuam vet lo. Lik vik ziahziah ka cih leh, ui, tua lai hau mahmah ding ahi ve maw ci a man thei e maw. A man tua e pakan a hoih i sawpsawpte sa e. Tua i takha tungte sa lo ahi cianga. U Suan cia pakhan pai ziauziau cihte hi lel tak. Cia ma. Hihte lel tak. Tua takha tungte lel tak. Ai a lel tak nawn a mu lo e maw. A tua la kimu peuhmah lo i khua khong a maw. A lel tak zong om lo lai ve. A lel tak lo la om lo, a lel tak la om lo. Tua zah dong a maw ken Pasian thupha hi cih ka tel nak le ken maw gensiat ding ngaihsun thei lo. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Mi maw i muh ciang a hoih lam in mu leng maw i lungdam mahmah hi. Ei mahmah i lungdam lel hi. Pawlpi khawng, Pasian khawng, upate khawng, siate khawng a hoih in mu leu cin maw na thau lawp dinga, na thau khauh dinga thupha kai ding hi. Topa in thupha hong pia ding. Halleluiah. Topa tungah khut beng ziahziah ni. Khut beng ziahziah ni. Tua hi ciah eite kihuh ding hi hang, kipanpih ding hi hang. Siate zong thanem hi. Siate zong a gilkial thei hi cih hong thei un. Kei bang tui hai zaw lai, no sang hai zaw lai. Ko teng zong ka hai uh kibang lo lai maw. Siate sungah zong khat in tui hai, khat in zasan hai cih om sam lo maw. Tua bel ka mawk cih hi ei. Ko zasan ne om lo. Zong heh thei lai e maw. Hi, a kici ngamngam thei ei. Siate zong maw mi hi in vantung mi hi lo kai ve ua. Tua hi ciangah, aw, ka siapa uh zong mi hi ei ci thei ding. Halleluiah. Aina, zi deih lailai ei ci ding. Ka cihte zi nih deih ci a ngaihsun lo ding maw. A man zong zi deih ei ci ngaihsun ding. Ta deih ei. A innkuanpihte zong dam lo thei ei. A gilkial lai ei cih khawng theisiam leng maw, i hawmthawh hang kimaisak hi. Kimaisak hi. Sia Michael en leucin pawlkhatte in na hawmthawh lam na en et vua leh mu ding. A hoih lam na muh vua leh mu ding hi mai. Ken bang musak Topan. Kum 40 val maw Pasian na a sep zawh paikhial nai lo hi ve. Ei bel kha khat lam leng i lawmte bel philguap nuam pah maw. I pa lam lo lawmlawm ci pai maw. Kum khat lam leng maw a zo pen kisa thei maw. Kei zong tua ci ve. 88 kum, kum khat sung ka laisai lawm ha hel man liang lo a kei a lam hi ngei. Ka lamlam le ka khianga tawh a kiteng hi lel kai ve. Nai om mahmah lel. Lamlam leng maw pulpit a te tawh tuna worship hoih tak hih hih lel leucin maw. Man lel di hei ding. Lungkham keu. U ding ha. Pasian phat a nop dan amah an zonsak hi. En zong man liauliang a Pasian na semsem ding, la sasa ding, kikhawmkhawm ding, hanciam mahmah ding biakinn lam. Tua le Topa in hih zong man kei liang mah ve hong ci dih maw. Kei bang zong man lo. Na sem, sangsia sem, tete, lo kuan, inn tung, ngasa hih lai, ciahte lawmte tawh tuni tak i kikhawm dia ci, kikhawm ni cin dak sat. Sani nipi ci ko ngaihsun vet lo, dak sat. Ya upap tenah, tuan bel ka sung hi lo, tun bel ka sung ai cia, ka sung tenah meipi mut ziahziah. Nuamsa lua, kei bang meipi khawng a mut thei kai. Ci pong bang maw, meipi pam maw. Tua cianga khuangpi tum peuh leng maw, tua khuangpi tum ging a zate hong pai ziahziah lel hi. A taktakin maw, i lungsim ut leh kimanlang mahmah hi. Phot zong kul lo ve. Na uk mahmah khat maw hong ging leh, ei lam bangbang om hiam cih leh bawlung a uk ki-uk mahmah laitak phit, phit ging, a ging lo napi khawng phit, phit ging hi leh cia ngai ngai e maw, ut lua zezen ahi ve. Tuni phit ging hi leh cin, phit ging lo a la bawlung khat bek khuazang in sui dia kinei hi zen ei. Tua zah dong a phit a gin kei leh bawlung kemten phal lo e maw. Suih theih lo om lo. A iang tua phit ging dan vasa ham nangawn zong phit ging a kiza in tualpi a kidelh hi ve aw. Hi ve aw. Guai. Tua hi cianga tunin maw, Pasian it nak leh kikhawm ciam nak leh i lungsim lawp pah lian. Seidei dinga kipai pah lian hi ve. Tuni bel lam ding hi lian. Kong pana i lungsim lam khin taksa lam nai lo hanga a sungtung nuamsa pah hi lian hi ve. I lungsim ah. Tua hi cianga i cihnopna ah Pasian na a hoih. Tua bel ya senior pastor gen di pan a exit tai khat a pai kha hi. I muh danah kum 40 Pasian kha nungzui a Pasian na sem. Tu-in thu ngen lel hen la, i pawlpi in thu ngen lel hen la, hong makaih leh zong a gah a nek hun hi cih pen ken thei ta hi. Praise the Lord. Tua danin i mu thei diam? Mi i muhna maw? A gah a nek hun ta hi, ahi ding mah hi. Na cih theih leh na lungdam mahmah lel dinga, siapa tungah phunna na nei kei ding hi. Praise the Lord. Hallelujah. Khut beng ziazia ni. Mitmuhna kisam hi. Muhna man kisam hi. I siate maw? Upate zong tua dan mah hi. Tua pen tunin Topan deih hi. Tua hi peuh leh maw, a kitangsapna, a ginat lohna, a hoih lohna pen nang a gensia leh vaiba a pulak leh mi kiangah a gen dingin na om kei dinga, a huksak, a panpih, a kidawk lo theithei a, a huai in dam ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua bangin kimu leng maw, i nu i pa zong tua bang mu leng maw, khasiat cih om thei lo. Tua i muh theih nadingin Topan itna kisam ci ve. Itna kisam. Note khat le khat ki-it un. Sanggam ki-it bangin ki-it un. U le nau ki-it bangin ki-it un ci. Galte ki-it bangin ki-it un ci lo ve. Tua hi ciah tuni-in ah i siate a ginat lohna om leh panpih ding hi hang. Huh ding hi hang. Halleluiah. Amau zong mi hi. Kicing lo hi. Mosi kuan panpih ta? Mosi khut kua le kuan domsak hi ta? Aaron le Hur in domsak hi. Mosi hampha maw, kua hampha? Israelte hampha hi. I siate, i makaite i huh ciangin kua hampha? Ei mahmah hampha in Pasian minthang hi. Tuni dongin tangthu in kigen hi, tuni dongin kiciamteh hi. Tua hi cianga Mosi kiangah Pasian kilang, hoihtak ciamteh in ci e maw hi. Hoihtak kum in, mangngilh kei in. Khangsawnte in tu bang a cing ding hi e, ping, ping, ping. Zola sai ve tua ni na mang. Halleluiah. Hei na, Mosi ten Zola sasak ai ve. Khangsawnte in tu bang cing hen la, cing hen aw, ping, ping, ping. Praise the Lord. Hei na, tua na hoih septe Topan cin ding deh ve. Lai Siangtho ah thu nih kikhum den a, na hoih sepna ciamteh in, a hoih lo hong sepnate hong ciamteh in ci sawnsawn e. A iang tunin ei Pasian tate na hoih sepna kihuh ding, kipanpih ding Topan a deih hi. Noah ta thum nei. Noah in maw ta thum nei ve. A u pen Sem, a lai zaw Ham. Ham. A min mahmah zaw Ham hi pah la. Ham biatbuat. A thumna Jafet. Sem, Ham, Jafet. Milai bek hi lo ei aw. Khat veivei te hi khawng thugente milai bek nong din nong hi vua leh naupangte a cik uh ze mahmah ei. Amau banga khat a mu. Hoih lo maw? Kong hihkhial khak le kei a thei lo hi loin hihkhial kha cin ciamteh vo. Noah in ah ta Sem tawh Ham tawh Jafet tawh nei a, a laita pen Ham, Ham biatbuat, Ham phenphan. Tuni dong mi hampha hi lo hi. A hangin bang hiam cih leh a pate amau tui tung pana suahtakna ngah maw, tui in vei ziahziah in ah amau suakta. Mosi, Noah te pen bangin suaktasak ci ta? Tui in suaktasak. Noah lote pen tui in thatlum. Leitung maw? Tua tui in suaktasak a suahtak khit ciangah amau lo kho in nuamsa in ah, a pa in lenggah tui maw? Lenggah tui tam dawn ahih ciangah amau hau ta ahih ciangah nuamsa in ah, gim pian ahih ciangah. A nitak khat a dawn le amah zong ci kei ta. Pai phei lupna nawl ah tuk e. Ci tuk sukin. Kei bel tuk liang nai kei ning zang hawh teng kong na kha le cin. Tuk sukin. Nak se bang lakte tua dan hi ve. Ihmu ziahziah ta. Aman a ihmut lam zong thei nawn lo. Na ihmut suk uh a thei na mu ia le. I lusuk suk kithei loin i khanlawh kithei se. Leitung ah, ai na. Tua hi ciah ihmu in ah, a ihmut cianga amah bang tawh om hiam cih leh, a tangguak a na ihmu kha. Sorry. Ai na. A tangguak a na ihmu kha ahih cianga, khua phawk nawn lo. Nuamsa lua. Tua leh a tapa laizang Ham, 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 Ham biatbuat pai phei. Ham mahmah i cia pai zong Ham. Zumhuaite hi. Lawm, lawm. Pa buang din zong puan bek silh lo a, a sokolong khawng dawk kawp. Pa hi a zong kum tam ta. Tenbaw zong 120 bawl buang a. Tenbaw bawl zong siam cia zong kihuai thei lo. Lawm, lawm. Tu zong nei ta a, mo la nei ta a. Lawm, lawm, hei. Zumhuaite hi. Hih ka pa bel zumhuai taktak ei maw, lawm, lawm. Hih bang pa bel deih keng ei. Pacing hi kei. Kihuai thei lo. An nek tui dawn zong siam lo. Phunsan ziahziah. Phunsan ziahziah in a sanggam nihte kiangah, Sangbawi le Pa Tuang Khup tawh ding sin uh a. No, Sangbawi bel Jafet hi na, Pa Tuang bel Sem a, a u pen, nang u zaw, nang nau zaw hi na. Te kiang e, a lai sai maw, i pa maw, zumhuai lua, pacing vet lo. Zong nutsiat huai lel. Maw, ma zu kham in tun maw, puan silh nawn lo. A na khawng dawk. Iu! Naupangte ci lai. Iu, a tawk khawng dawk in, et lawm vet lo. Taisan ni. Ci mawk ai ve. Tua leh, na tu leh lungdam e. A u le a nau in, aw khai, aw khai, aw khai. I pa tua zah a an khing kham. Ci se ve. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ziahziah sin uh a. I pa tua zah a an kham maw? Nek theih dawn theih kham ziahziah a nuamtaka, lungnuamtaka nak biahbiah pen lungdam huai lua hi, ci a. An kham khawng maw Pasian thupha hi ei. Tun hi la an kham lo om lo ve. An ne man lo bek om maw. Khat veivei te buai vang lak le an kine man lo hi ve. A kham lo hi lo. Kine man lo. Ka pa, i pa tua zah a an kham a nuamsa om. Kum 120 ei a dingin genthei takin khuapih tuipihte i bawlsiat thuakin tenbawl lam a, ei a tate le i zi i mo, a mote a zi i nu tawh hong suahtakpih. Tuni-in ah i pa bang huh thei ding i hiam cih kikum hi ci mawk ahi ve. Halleluiah! Halleluiah! Khut beng ziahziah ni. Tuni-in maw, tua thupiang bek tawh na ah a man hi lo. Bang hangah hih thu om cih pen ngaihsun ding hi. Tua tak ciangah tua a u Jafet le Sem, Ham, Jafet, Sem le Jafet in ah i pa pen a dang om kei, khuangphawk le zum lo ding ahih manin ah mi theih man, mi muh man, mite zak man puan laksak ni in ah i pa a zahmawh sel ni ci-in en ngam loin puan nungzawn in ah a pa gensia vet loin puan tawh khuh hi. A khuh khit ciangin sial a lupna sial to hi. Tuni-in tua hangin Sem le Jafet in thupha ngah hi. Praise the Lord. Hallelujah. Khut beng ziahziah ni. Tuni-in maw, mihing a kicing kuamah om lo. Pawlpi zong tua dan mahin Sem le Ham ahi lo, Jafet i muh danin kimu leng a hoih vive, a hoih vive, a hoih vive. A siatna lam kan ni ci leng a sia vive, a sia vive, a sia vive hi. A iang muhna man tawh, ki-itna tawh i muh nak leh a unau Sem le Jafet in, i pa in maw kum 120 tenbaw bawl a, genthei mahmah in, tenbaw tungah mite in dai lengin, simmawh mah a mah a, mite in cilphih thuakin bawlsia hi. Tuni-in ah i pa tua bangin a om pen a lungnuam mahmah ta hi cih lamah kaihsak ahi ve. Ham in zumhuai mahmah hi. A beisa ah a sepnate muhsak lo hi. Tua hi ciang tuni-in ah maw, ute naute, i pawlpi sungah makaite, siate kicing ding om lo a, tuni-a makaite zong hun khatte khawl ding a, nang makai hi to ding hi teh. Tuni-a semte zong hun khatte khawl ding a, nang sem to ding hi teh. Tua khempeuh pen kihuh a, kipanpih a, a kigensia ahi lo dingin Topa'n hong deih hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Topa'n minthanna ngah ta hen. Topa'n minthanna ngah ta hen. Mosi in Israel mite in Amalek mite a zawh theih nadingin Aaron le Hur in huh kei peuhmah le Mosi in zo nawn lo hi. A tha in lel hi. A khut kham hi. A gilkial hi. Ding ahih manin a tut nading zong om nawn lo hi. Ahi zong Aaron le Hur in a huh tak ciangin a khutte a man bekin lik nawn lo a, a thumin a lik tak ciangin Israel-te in gal zo hi. Pung, pung, pung. Halleluiah! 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 Gal zawh a ciah ding zawh a nop didan. Tua hi ciangin tunin kha gal i do a, tua kha gal i do theih nadingin ei teng pangkhawm ding hi hang. Halleluiah. I siamna tek pangkhawm ding hi hang. Khuang tum theite in khuang tum ding hang a, lasa theite in lasa ding hang a, thugen theite in thugen ding a, thungen theite in thungen, i vekin thungen ding hi hang. Pankhop a om kei leh kha gal kizo lo ding hi. Pangkhawm ding hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Pankhopna Topa gualzawhna om hi. Tuni-in ah Satan in a mite ka susia ding, bang a susia ding le a khenthang dingin dawimangpa hong pai hi ci. Topa Jesu in Johan sungah Satan i cih pen a susia ding, a khenkham ding, a bawlsia ding bekin hong pai hi ci. Tunin Satan nasepna maw, a susia ding a pai. Ahi zongin Pasian nasepna pen a gawmkhawm, a picingsak, a huh. Tunin eite a kihuh diamdiam dingin Topa in eite thupha hong pia ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Tua teng ci ni in ah, hun zong sawt pian kei ta ahih ciangin ah, tua teng gen dingin ah, i genna khempeuh Topa in i zat theih dingin, i pawlpi a dingin ah, a za ngai khempeuh dingin Topa in minthanna le pahtawina tang hen la, i pawlpi a ding Topa in thupha hong hisak ta hen. Tu nek khawm om ahih manin ah, nekkhawm pia dingin ah siapa i sam ding.